Ahtapotların 3 kalbi ve mavi kanı vardır. 2 kalbi solungaçlara, biri vücuda kan pompalar. Üstelik kanları demir değil, bakır içerdiği için mavi renktedir. Soğuk sularda hayatta kalmalarını sağlar. Penguenler taşla evlilik teklifi eder. Erkek penguen beğendiği dişiye en güzel taşı bulur ve önüne bırakır. Dişi taşı kabul ederse evlenmiş sayılırlar. Deniz atlarında erkekler hamile kalır. Dişiler yumurtalarını erkeğin karnındaki keseye bırakır, erkek kuluçkaya yatar ve doğumu o yapar. Kargalar insan yüzlerini unutmaz. Kendilerine kötü davranan insanların yüzünü yıllarca hatırlar ve intikam bile alabilirler. Dahası bunu diğer kargalara da anlatırlar. Timsahlar dillerini dışarı çıkaramaz. Dilleri ağızlarının altına bağlı bir zarla sabitlenmiştir. Bu yüzden dillerini dışarı çıkaramazlar ama çeneleriyle bir anda 3 tonluk basınç uygulayabilirler.